Պարոնայք, նորին գերազանցություն Իսուֆ Ամաուդու, Նիգերի նախագահ։ Monsieur le Premier ministre d'Arménie, Պարոն Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de վարչապետ, gouvernement, Հայաստանի Հանրապետության, տիկնակ եւ պարոնայք, Madame պետությունների եւ la կառավարությունների secrétaire նախագահներ, générale de la francophonie, տիկին գլխավորկարգ ֆրանկոֆոնիայի, je voudrais Տիկնակ եւ exprimer պարոնայք, mes remerciements կցանկանայի արտահայտել au gouvernement շնորհակալություններս arménien ուղղված Հայաստանի qui a bien voulu կառավարությանը, accueillir les présentes assises du sommet de la francophonie et pour toutes les ընդունալության dispositions եւ կազմակերպության համար այսօրվա ֆրանկոֆոնիայի գաղտնաժողովի faciliter notre séjour ici à Yerevan. եւ այն ամենի համար, Je tiens en որը particulier որ à féliciter les responsables de cette ville, si légendaire d'Yerevan, pour la parfaite organisation de որը notre որ rencontre. կատարելապես կազմակերպում է մեր այստեղ գտնվելը եւ աշխատանքների բարեկամոն Féliciter ընթացքը։ Madame Michael Jean, Ցանկանայի նաեւ շնորհավորել Տիկին Միքայել du Ժանին secrétariat de l'Organisation internationale de la francophonie, pour la coordination եւ efficace ամբողջ քարտուղարությանը ֆրանկոֆոնիայի միջազգային կազմակերպության de cette 17e édition de notre instance. նախապատրաստական աշխատանքները լավագույնս կատարելու համար Pour la visite qu'elle nous a rendue au Niger, շնորհակալություն Տիկին Ժան ձեր Le այցելի Niger, համար Նիգեր berceau de la francophonie, Նիգերը qui a հանդիսանում է toujours porté à cœur ֆրանկոֆոնիայի et activement contribué ակունք à l'évolution et à la Niger a transformation amené une arrêt, institutionnelle et qualitative, ֆրանկոֆոնիայի կազմակերպության զարգացման dont la présence sur les 5 continents եւ պահպանման en համար fait aujourd'hui la deuxième organisation intergouvernementale universelle après les Nations Unies. ֆրանկոֆոնիայի միջազգային կազմակերպությունը այսօր հանդիսանում Le Niger է s'associe aux երկրորդ hommages de la ամենամեծ կազմակերպությունը ՄԱԿ-ից հետո, Et le ամենամեծ monde միջազգային entier. կազմակերպությունը։ Le Niger s'associe aux hommages que l'harmonie, la France et le monde entier ont rendu à feu Charles Aznavour, Նիգերը միանում է enfant à la fois de la France et de l'Arménie, ցավակցություններին, որ le monument որ de la բոլոր chanson երկրները եւ ամբողջ աշխարհը qui a ուղղան tant Շարլ apporté Ազնավուրին։ à l'art et à la culture, à travers son immense œuvre accumulée pendant sa très longue carrière. Իր հսկայական աշխատանքի ընթացքում Grand ambassadeur de la langue française, Շարլը հանդիսացել Charles է Aznavour ֆրանսերեն devait se լեզվի produire ici դեսպան, devant nous. այն այսօր պետք է գտնվեր մեր հետ Nous այս attendions դահլիճում։ tous son nom magique de communion et de partage, Մենք բոլորս անհամբեր սպասում ենք այս en chantant այդ l'amour, պահին, la paix et la culture. այն պահին, երբ Շարլը Sa կերքեր disparition սերը, մշակույթը, est une perte immense pour la France, pour l'Arménie, pour le monde de la culture, pour le Շարլի monde. կորուստը մեծագույն կորուստ է Ֆրանսիայի, Mesdames et Հայաստանի, messieurs, մշակույթի աշխարհի եւ ամբողջ Vivre աշխարհի համար։ ensemble dans la solidarité, le partage des valeurs humanistes et le respect de la diversité, source de paix et de prospérité pour l'espace francophone, Տիկնայք եւ պարոնայք, ապրել միասին, խաղաղության, appréhende մարդասիրական արժեքների opportunément les տիրույթում, préoccupations et les besoins essentiels des pays membres et հանդիսանում են au-delà ceux de la communauté internationale dans son ensemble. հանդիսանում են անդամ Ce երկրների thème est pour moi l'occasion կարևորագույն d'évoquer 5 défis qui կարևորագույն sont արժեքները։ sur mon pays, Այս թեմայի շուրջ ես des pays du կցանկանայի Sahel, ընդգծել 5 մարտահրավեր, որոնք որ կարևորագույնն են իմ երկրի համար։ sécuritaire, Անվտանգության մարտահրավերը, միգրացիաների le մարտահրավերը, défi démographique, le դեմոգրաֆիկ défi մարտահրավերը, climatique կլիմայական մարտահրավերը du système multilatéral. եւ Mesdames et messieurs, il ne peut avoir de prospérité Եվ dans l'espace բազմա- francophone sans եւ paix բազմաբևեռ et աշխարհի sécurité. մարտահրավերը։
Or, certains de nos États membres sont confrontés aux menaces terroristes et à celles des organisations Մի criminelles. շարք անդամ երկրներ C'est le cas արճակատվում են des États du bassin du lac Tchad et de ահաբեկչության ceux du Sahel. վտանգներին։ Ces États ont besoin de la solidarité Սահելի de la communauté անապատի շուրջ internationale en գտնվող général et de la Activité communauté հիմնականում։ francophone en particulier. Le G5 Sahel a mis en place une force conjointe. Սահելի G5 Nous souhaitons կազմակերպությունը la placer sous le chapitre 7 de la Charte des Nations Unies. կազմակերպել է Nous souhaitons également ընդհանրական մեկ ուժ, qu'elle ait une source de financement prévisible et pérenne. La communauté եւ internationale, կցանկանար, որ այս ուժը գտնվի responsable de la situation créée en 5-րդ Libye, կետի կամնակարգի 5-րդ կետի դրույթներում։ se désintéresser de la situation du Sahel qui en est une des conséquences. C'est ici le lieu de souligner la solidarité constante de Ես la կցանկանայի France այստեղ ընդգծել vis-à-vis des peuples du Sahel. Ֆրանսիայի Sans les opérations Serval, puis Barkhane lancées par Ֆրանսիայի la France, աջակցությունը la երկու situation sécuritaire du Sahel օպերացիաները que ne l'est aujourd'hui. Je Սարբան salue donc la détermination avec laquelle Սարբանանուկրող le président օպերացիան Macron se tient à nos côtés. Je salue son soutien, ես կցանկանայի Non ողջունել seulement le combat նախագահ sécuritaire, Մակրոնի mais aussi dans celui inséparable du développement économique et social à travers նախագահ notamment Մակրոնի le lancement դիրքորոշումները այս de հարցերի շուրջ l'initiative Alliance pour le Sahel. Mesdames et messieurs, տիկնակեպարմայք notre deuxième défi est celui de la migration clandestine. մեր երկրորդ մարտահրավերը Migration կայանում է clandestine et terrorisme ont au moins անօրինական une cause commune, միգրացիաներում։ la pauvreté. La communauté francophone doit se mobiliser pour Այս, contribuer à mettre fin Միգրացիոն տեղաշարժների անկունքում գտնվում են auxquels nous assistons ծայրահեղկատությունը, avec notamment tous ces morts dans le désert et en Méditerranée. այս տեղաշարժերը կարող են La mise հանգեցնել en œuvre de l'agenda 2063 Mahvan, de l'Union africaine, միջերկրական en ծովում, particulier de la zone de libre-échange continentale, des plans du développement des infrastructures, de l'agriculture et de այս l'industrie ամենը en Afrique, կանխելու համար անհրաժեշտ է մի շարք զարգացման d'une ծրագրեր solution à ce ուղղված l'Afrique հողագործությանը, restera un réservoir de migration clandestine aussi longtemps qu'elle continuera à être un simple réservoir de matières premières. Աֆրիկան L'industrialisation du կհանդիսանա continent est donc un պահոց impératif incontournable. անօրինական տեղաշարժերի, այնքան ժամանակ ինչքան Աֆրիկան կհանդիսանա Direct պահոց des pays francophones développés pourra y contribuer. Mesdames et messieurs, պահոց ընդամենը le նյութերի։ troisième défi est celui de la démographie. Տիկնայք Le եւ taux de պարոնայք, croissance démographique qu'enregistrent certains États մեր alliés երրորդ մարտահրավերը tous nos դեմոգրաֆիկ efforts de développement մարտահրավերն է։ économique et social. Notre communauté doit soutenir les efforts des pays qui souhaitent réaliser leur transition démographique à travers Մեր le կազմակերպությունը développement des պետք է secteurs sociaux աջակցի de base, l'éducation, notamment celle de la jeune fille, մի շարք զարգացման ծրագրերին, notamment celle de la հատկապես reproduction. ուղղված երիտասարդ աղջիկների եւ S'agissant de կանանց l'éducation, permettez-moi d'insister ուսուցման հարցերին, sur celle de la jeune fille, lui garantir le droit à l'alphabet կրթության առումով թույլ տվեք ընդգծել, որ et au պետք է centre de nos préoccupations. որ անհրաժեշտ է Cela երաշխավորել երիտասարդ աղջիկների եւ au կանանց mariage et aux grossesses գերագիտությունը, précoces. բացառել Avoir vu les conditions de vie ստիպված des jeunes filles ամուսնությունները, victimes պարտադիր de ամուսնությունները, la fistule obstétricale. Je comprends ces mots de Victor Hugo. Je cite: ես կցանկանայի մեջ վերել Վիկտոր Հյուգոյի խոսքը, que la misère de l'homme n'a rien vu. Il faut voir la misère de la femme. Qui n'a vu que la misère de la femme n'a rien vu. Il faut voir la misère de l'enfant. ով չի տեսել C'est dire que թե le Niger
souscrit pleinement Ով չի տեսել թե aux engagements contenus de la stratégie de la francophonie pour la promotion de ինչ l'égalité աստիճանի des զարուելի droits կարող entre les femmes է et les լինել hommes մարդու կյանքը թողնայի et կնոջ l'autonomisation des կյանքին, femmes et des filles. ով չի տեսել Aussi est-il կնոջ կյանքը կարող է indispensable նայել երեխայի que կյանքին։ nous accordions la priorité qu'il faut aux besoins de la jeunesse, dont le poids démographique, notamment en Մենք Afrique, առաջնահերթությունները պետք է ուղղենք երիտասարդության sur կարիքներին, les politiques publiques. Cette jeunesse est l'atout de l'Afrique dans la compétition pour l'économie de la production qui caractérise le monde aujourd'hui. մեր երիտասարդությունը Le պետք է Niger se հանդիսանա réjouit des initiatives déjà մեր existantes երկրների լավագույն խաղակարտը։ que nous devrions intensifier les efforts pour réaliser les ambitions que nous avons pour notre jeunesse. Մենք պետք է ջանք չխնայենք, որպեսզի ի կատարածենք Notre actif démographique, բոլոր ծրագրերը ուղղված մեր երիտասարդությանը։ mesdames et messieurs, Տիկնակ եւ le պարոնայք, défi climatique constitue une autre de nos préoccupations. Nous avons en particulier accueilli avec ferveur կլիմայական մարտահրավերը et la signature de l'accord de Paris qui constitue une avancée dans la volonté de la communauté internationale կլիմայական մարտահրավերի տիրույթում Փարիզյան համաժողովում ստորագրված փաստաթղթերը միանշանակորեն հանդիսանում են առաջընթաց այս գործում։ en particulier pour les pays africains. Մարաքեշում ստորագրված համաձայնագիրը համախմբում է աֆրիկյան երկրներին այս կանոնակարգի շուրջ ևս pour les diverses sous-régions du continent. Le Niger, qui assure la présidence en exercice de la commission dédiée au Sahel, est d'ailleurs à pied d'œuvre Նիգերը հանդիսանում է մի dans շարք l'exécution du mandat qui lui a été confié կազմակերպությունների et accueillera en նախագահ, novembre prochain un որոնք sommet des ուղղված chefs են d'État et des partenaires au développement dans le միջպետական cadre հարաբերություններ de հաստատելու l'implémentation des programmes convenus. կլիմայական մարտահրավերները Les pays membres de la famille Լավագույնս francophone a serré les rangs լավագույնս կանխելու համար։ pour la promotion et la mise en œuvre effective de l'accord de Paris et des arrangements Մենք subséquents. հետևողական ենք լինելու Il constitue un instrument irremplaçable Փարիզյան համաձայնագրի multilatéralisme դրույթների հարգման et de գործում réalisation du Աֆրիկայում։ développement inclusif et durable. Nous devons gérer notre planète avec responsabilité. Failliton Մենք պետք է ամենայն պատասխանատվությամբ վերաբերվենք մեր մոլորակին, a failli embraser l'univers. Évitons de suivre son exemple. Récemment encore, les experts du GIEC ինչպես գիտենք վերջերս ԺԵԿ կազմակերպության մասնագետները de limiter հրավիրեցին մեր ուշադրությունը d'ici la fin du siècle à 1,5 degrés Celsius. սահմանափակելու գլոբալ տաքացումը 1.5 Le cinquième défi Ցելսիուս est աստիճանով։ celui de la crise du système multilatéral. Seule la refondation de ce système nous permettra de faire face de Մեր manière հաջորդ solidaire մարտահրավերը տիկնակ եւ պարոնայք կայանում է բազմաբևեռ աշխարհի վերահաստատման le système գործընթացը։ multilatéral tel qu'il a été institué dans le cadre des Nations Unies traverse une crise majeure avec la remise en cause Բազմաբևեռ աշխարհը, ինչպես մենք այն ճանաչում ենք, et non des moindres, սահմանված ՄԱԿ-ի կողմից վտանգված է այսօր։ tels que l'accord de Paris sur le climat, l'accord sur le nucléaire iranien, l'accord sur le libre-échange dans le cadre Մի de շարք l'OMC, միջազգային համաձայնագրեր ուղղակիորեն չեն հարգում, որն է կլիմայական համաձայնագիրը Փարիզում, Իրանի շուրջ ne doivent pas observer ստորագրված et subir de համաձայնագիրը, manière passive ce phénomène. C'est peut-être une occasion à saisir. այս ֆենոմենները չեն կարող մեզ անտարբեր թողնել։ politique et économique mondiale. Nous l'avions toujours dit, la gouvernance politique et économique mondiale actuelle n'est ni juste, ni équitable, ni démocratique. Հարկ է ընդգծել, որ այսօրվա միջազգային կառավարումը տնտեսական Une եւ mondialisation profitable à tous doit nous inciter à contribuer de façon solidaire տնտեսական եւ քաղաքական մի շարք տիրույթներում de promotion բավարար du développement արդյունավետ durable չի աշխատում։ et de lutte contre le changement climatique. C'est le lieu de montrer notre Այն չի solidarité կարող արդյունավետորեն պայքարի կլիմայական տաքացման
pour la prospérité. եւ այլ մարտահրավերների դեմ Je vous այսօր։ remercie de votre aimable attention. Մենք պետք է շարունակենք պայքարը ժողովրդավարության եւ հավասարության համար։ Շնորհակալ եմ ձեր ուշադրության համար։